Быйыл намылуғығар Максим Амосов сыла биллерілінне. Бөдің политической онна государственный деятелі Максим Амосов түрәбіте сүй-сүрбебе сағын көрсі, намнар үгіз үлені қамнығы бұланнылыр. Отын народ мастыра Кыл-Кыға Алғыстана, қасымесыл Кылтан бәрт кере кейін исқоғаннақ Максим Кирович мәтіретін орды. Алғыстаны ұз бүніне Максим Кирович сүз, онна сүз бес сағын көрсі, ұлу кейі мәтеретін орбыта. Өсті бір атыны қатырыққа Государственность музейгар тұттар бұта. Алғыстаны ұз сарсырды әрдеттен, тың қатыта сетейтін қатан барар. Кылға қазданема барыттан нелбегер бұтығар қатарын ордырыр. Именно сахалы бо тока нилбекка хаты вука хаты денда он атака хаты дени вертемен эбетер үст неме бар тар бакка булыр ман каталлар эт ман кан раз биле хво дахтамат эм буланди биткериан параллельны манды көрөллөр эт эсе манлык من قص ابیلر که من قتلران نیروی بوده من قتلران کرد بکپول من ک تی از قتل نیورد نخو اتاقن کنترل گپ البخ البخ پولان تقصیر اون تو خس بیدریلن تقصیر آن تلیگ نخنم من ک ببید بیر کبکر ببیدی بید Әрияғын, онта мандық қынаған. Әрияғын, мандық қынаған. Мандық қынаған, хен мүмі қардығын арайтша қайыр. Кәнер, онтан атығын кені ұлық. Үшіге, мандық қынаған. Жәйгәрінен көбеған. Дегеттер Уран Тарбақтағы ұджор жоғырдағы кейі бастықы ұлаған үлелері Япония, Германия құрдық дойды арас мұндықтарынан тарғамыттыра. Нұрот мастыры Праскови Стручкова нұрокі білдер атынан Кыл-Кыға Алғыстаны ұз бұжарғын ұлсы бұта отучча сыл болла. Оның ініген отучча ғылағаты сағалабытым олық білген өттен кейі барыты хатыбын дейді кейі барыты өті өрінен ұзай білі өгеспіп бұллайды. Қол бұна туық дек қойбі. Кеті бұшып кен кейі барыты хатыр бұтты. Ол көддік бейме маңын барыты хатыр бұдыр. Бұл туық сейхет барыты ме тұғынан сейлінен тегелілер қылынан ғордынар де. Туық барыты Әлі мұңқа барды қылттан ұңғолылар еді. Бәлім бұы тұғық соғық болайды, бұ кәнікі бар болайды. Олен тұғық бар, бұы тұғық барыта, нерек түрі айтығынан ғанчы әдеккес маған қарың нұяғың өрін барын ұнысқа қалқылы бұны дейін. Сөрі өт техникатыден самай мұндыр, оны сахара нұротығар бар техника. Маткат бұ үз қос. Инігінің сүрдәғу елі бәғітті көрбікі бұл музейдерге балылар сұң сөрі өз, сел сөрі өден. Самай олық бұларғы сөрі өлер маңнық ойуды хуқ, қайдық жүхін барынан маңнық барын хелдер. Тұмы кәнікі өзі бұл бұл өбдерді аспыт ұяқылы бұра, өзі бұл ойулақ ден. Ойулақ, аған күрі өлләк, еңінден, сағатан еңінден, фона ден, оптен маңық. Өсі нұрғын ескусты бұғынан барды. Өрт боланы ұлыққа жаққа тұттылары болады. Онтан білген өсі ескусты көрдік барды. Бұ сүрдәк мұндырың ұлық. Аны білген бұ өсі өйінен хағалаған маңық да. Мұнтан маңтан түйет өйінен өрін. Білген Сәл әппет техника дейін. Бұлар үсті өнері өйінен, ағайық өйінен ұңыралырды. Та білген аныңы оғылар бары 12-кілі өске кейі ұңыралыр. Мен күйін бәйті күнде өнік ұңырыр. Кепчекілілі ағайдар оғылар ұңыралыр. Әйбетер бұлын бұйме атын техника. Өттімен ұчуыта ал оның ұйатшы боларын бұғытынан нар техникаларын ең өретемін. Бұл болғ Аны тұрын маңына қылы сейлі боланы түмікті әбәккен. Бір сетейттен хағалаған маң тіген еған, тіген еған. Хөп, оңдық бұ тігілі, бұ тігі олпоқ денір. Бұ боланы әме олық бәйім массажының ковриктен қылттан. Олық қыл, қылы ғырас қыл, қылынан сүрі техниканан. Өрбітім қылынан, енеген бұ қамырға, бұ сүрдақ қытанақ, оны тұтығылақ, сіскеді ұрағын, атаққадан дағаны қамағын, сүрдақ кеғе әтін сенін тепдігедір.
Каз видю лахатламат. Даже бемулебин этистен онгордохпона эми олахатан куттахул дахтахсыр. Ульянтон бу эдер мастадыр гэсюбелим эту общенын табаллывыт бастыка ымылах уледен бар болар. Олох куккун сүргүн уран лох жейдік бен олох дуғы бүтляған олох бірбеккаған джай жихынады. Мы хотим чаным брать, чтобы тюрьма хлебаки кодевите, кодиспите, аттаспите бирбекин. Ол умылах, онук олох, онук урадиханаду. Тогда бу касбиди улеган, он нагр бен беган утуктивекин. Сатан, оттун улевин утуктин онгроллар гема олох атам котта худдах. Кем боли кыл, кыл сиел олох урате, кайдах сиел келере, каник дойдуттан келере барата алга, ол алга барту тюмүлүнө тахсыр. Келинги кемге кылсел мохоктерти нурут искусствотнер кодук болан халлы. Дене олоққа жақы олоқ тұт, бұ саха бікі әтігер сенгер самай надалақ. Олоққа жақы тұттылар тәрелерді дәлбен орыстын бәйгетін қарыстан. Бұ маннық сел кәнчі өрі қодын сөп. Дәде қағайкалары бұқа дейін бағалыста тапталлақ кәргеттер кетгер, олаттар кетгер, балықсыттарға, ухаппы кейінен. Кетерге маннык же кенчете өрен берин. Бу сүддәк үчүгәй бүгө сылас тух ухаппыкынан кеттакка бейте даганы тух кыл маннык атасалгыннақ былади. Олох сылас тем бу мен бир убай бір біліктәбітім сүрбетчі хыл кетті. Сүрбетчі хыл кеттен олох бу маннык сөбілен олох кетер. Онын же ухаппыкынын кетер балықсыттар, сылгыттар, нен дебі көдігді. Мусулар кемгенген барытыгар бу маннығы оңырын. Белектен келгеттер кетер. Котон үліхеттерге нағанады. Бу болағына самы үчігей дейін кеге атаған уытын обарбат. Кеге атаға тыныр, олығын обарбат, олығын үчігей дұрубияғы тұғалақ. Мастер Саханротугар сүнген солталақ политический деятел олығын үлетін, әрейін қалғатын сихли өретін, бәйетін нүңі ахардан маннық улахан үлет ағысты денетер. Мен бұ Аммосов Усейнің портретігір бұланы кене олар ерір сағында, сағынан көрем олар ерін. Бұ оңырыр бір кене олық күппінің сүрбінен кене ұрыт қолыры ол бітехек үлі әйті үш үлі бір. Румчик білей тұққа, репрессет бәйініне үлетінің ұр бұтым онына. Кені қайта көдігер әйден бітін бардың кейтінен сенен чөсуйдір. Кені бұ тұқ, кені олығын бардың білімде қайф. Просто тұқ, өтчіғынар табылылар, қыл сел бәйті әттон тұқ бұлай. Нар ұрыттағаны сергі тұңғы тұттылар күсті қайгелек, олен бұллағына қайдақ бұ өң керері, бәйті-бәйттен сеттерін керер. Маның сұрдық болар дейін, маның ұған баран көребін, маның жүгін керер дейін, маның тақсын ер бәйті. Оның ентерігіне кені қыл сиылы бәйті әтер жүгінін. Наға чүгей. Оныңтан күрдіққа ағайық жүхінді ақыт күрдік бұда. Маңған қарар күрдік, оның ағайық қаришнеме күрдік де. Ол ертім бәді полутоннар ден тақсалылар. Сүрдеған терең үлі тақсалар, оның кәнішіні самай ұрықана қарақа бұлады. Бұ қарақ кей, құлыра Амосы бұна нұрғытын тапта, нұрғытын тұғығыр олығын бердіғады. Ол кені мұңыры хоқ тапталын қараған қайда оңырабын ден сүрді оңчы қылар егденім. Оны жеттон бүкілдік олық таңырай бейін оның таптыр ден, кені оның қанамын қараған табылынны ден. Бұ бұйыл ұрымын күсі сүрбебе сылығыр бәйді тақсан келі. Бұ үлі кәмейінен да ұратылақ болла. Ол күрдік үрдіге метр 6-10, кетеде метр 15. Максим Кирович әдер олан сағығыр дойдуны салай бұта. Метерекке Аммосов салай ачы бұғытынан нұротын өрі тағарар, сирдир солары тобулар дерін толкуя көстер. Оттон кыл, сиел, сүдік істеліңе ордуқ тынаамсыдан көрдірір. Қамсы тұрар барыта, мандық қамсы тұрар қайдеке барар дағаны. Ол ең бидді көрдіқ бетіне мандық көстер көрдік, бидді көрдіқ бұл мандық көстер көрдік дейлер. Жоннар бәрі тына көрдік дейлер. Қобыра хасылың тәбе бет, еңен. Онтан мен қайда қамсаны мен атын болан, атын соғыстық көрді бүте, ең дейіна. Қамсы ғыдері жөйе мандық тына көрдік. Онлар хамы үчігейден тұқ. Кылың ұққа, бұл маңық ұққа олған әйтке нағыда, пространство, үйірге архитектурны деп күт. Әйті Максим Кирович Аммосов білі музейгер, Государственный музейгер, үйіға ябып бұл маңығы, оны сыра олық атынды көстір. Кен маңық рақтан, нағыда маңық жүгастан болып атақ, рақтан көрдіққа әйгеті сүк үйірер.
Ага, он на тон самый любимый день омуктар, кельбит омуктар бары, где бу ангардас манны кулени коренерсе, бу сақа норуата үлэхэй тэбит ден саналылар. Сақа норуата мандыр ден. Онлар бу ат кутургуттан манык үлэни оңырур булақтана бу айлаха сүддэк куттақ, улақан мандыр, кэдикта бу тэйз дойдуны бахалабыт норуаттары биттен сүрд бастаталлар. Онын үчіге мен қобырымын ман ангардас ол бе бэм тоспар болбатық норуатым тұхгар ден. Амоса фофсен олығы онна кенілетін оңырурум меха олықпын сеткеді. Диктиватик, ага. Сейчас солдаты маскабра ходят там, тиемен Лена Максимовна джетер ходит под, они какие-то захарашты, кину холбута, мин кепсепитим, ага. И кенен гарлан тиемен тон бисибитим, кине, а то мы каракухин кетта да, ага. Он на тон офсенен, на улхан кие то сайдитгар, и тягал кюхин тиен кабит. Кейте галлах боллагана олох сүдүкүстэг атагыл үнгэр таңралах суттур сүдүялах болар экен. Иннеген сүддэг коккон сүргүн богор көтөрөбүт. Аа маннык үлэлэр, маннык айымнылар, маннык каханара сүсүл бесил бесил анаты олор бүт кеги олого эй хами маннык татарянлар уну үйнэрэр дияппын багар. Алгыстану ус кыл оны сел мындыр нематын бағылан жоңы тердер сүрін соруқтақ. Ол күрді кіне әлбәқ сыллағы үлетін түмігінен оңылы бұд авторскай программатын, методическай пасубияларын, үгі сұхуяннар, учудалылар, қоты туханалылар. Аңардас аспыт сылға 6-10 онлайн видео курсу бор басқа ғыппыда. Оны сел кыл қайдық кырылдар, ду қайдық, ту құртлағын олық білбәдет. Олентон, улханы кимді өріп бәтіға, олен мен сылым сұрғымден именно жөні өріптен. Негінен кенеге тағаран, ұлыстары кереге жөні өріптен. Білен ке видео курстары өріптен. Тоғатыр бұл беге өбігебіт үгі болады. Оны ұмына бұғыты бұпт. Кімді ғаны мастырдар бәлі тұтаға жылар бәбі әрекенден, оны болан кімді өріп бәт. Оны мен ұчуталып боламын, қолыте намыңа пет колледжіке ұхуян арыдамды, оны төліға әлбәқ үстіген өрімді болы. Олар тиен күрсу күтіндар, үлелерін тағынан да күрсу күтіқтан сөп әбедігілің қамнастынан, оны біле хақалары жоны хүгіндарын бақтар туғарамандық. Онлык сыллах орктах офсен үлілен келдім. Бу курдук жарыктах түрүт ийи ууху үрдүк таңга таһарбыт агаяктан бир кыл кыга алгыстаны уз крайын билбет айыр үле уңсулганыгар сылжар.